قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Нужеца щиб абилеб бусурманчияс жинсул лъималазда цӀар лъунани, гьезул тушбабазул цӀарал, мисалалъе, жугьутӀазул? Нужеца щиб абилеб имамзабазул цо имамас, яги гӀалимзабазул цо гӀалимчияс, яги шейхзабазул цо шейхас, гьесие Аллагьас кьураб лъимада Шаронил цӀар лъуни? Цинги гьесие кьуна кӀиабилеб лъимер, Нетаньяху лъунани. Цинги лъабабилеб лъимада, мисалалъе, Рабин. Цинги кьуна гьесие яс, гьелда цӀар лъунани, мисалалъе, Голда Меир. Щиб абилеб нужеца гьесда? Кинав гӀалимчи вугониги, суннитав вукӀа, шигӀитав вукӀа, гьес цӀар лъунани лъималазда жугьутӀазул, нужеца щиб абулеб? Нилъеца абула гьев жиназ ккун вугоян, гьев гӀакълу гьечӀев чи вуго. ГӀакъилав чияс лъималазда цӀар лъолищ тушбабазул? Гьелъие жаваб буго: лъоларо. Гьеб гьедин батани, шигӀитаз дагӀба балеб буго киналго асхӀабзаби кафурал ругоян, анлъго-анкьго чи хутӀизегӀан. Гьелги себула кутакаб ццимгун лъабавго халифасде, Абу Бакриде, ГӀумариде ва ГӀусманиде. Гьез дагӀба балеб буго, гьел лъабазго хӀал гьабун бахъанин ГӀалихъа халифалъиян. Киналго асхӀабзабиги анлъгояв хутӀун, нахъаса ургъанин аварагасул рукъалъе, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв. Гьанже суал буго щибав гӀакъиласе шигӀитазул гӀакъилзабаздасан: я Сиддикъ ватани, яги Фарукъ, яги ГӀусман, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама рукъалъул агьлуялъул тушман ГӀали хутӀун, гӀакълуялъ къабул гьабулеб бугищ ГӀалица жиндирго лъималазда гьезул цӀар лъезе? Цоясда Абу Бакр, кӀиабилесда ГӀумар, лъабабилесда гьитӀинав ГӀумар, ункъабилесда ГӀусман. Ле, шейх, гьеб гӀакълуялъ къабул гьабулеб жо бугищ? Халиф ГӀалил вас вукӀана Абу Бакр цӀар бугев, гьединго кӀудияв ГӀумар, гьесул вас гьитӀинав ГӀумар ва ГӀусман. Гьеб кинабго букӀараблъи чӀезабун буго шигӀитазул тӀахьазда, бокьарав валагье «Кашфул гъумма фил магӀрифатил аимма» абураб тӀехьалде, кӀиабилеб бутӀаялда, 66-абилеб тӀамачалда. Халиф ГӀалица, жинда Аллагь разилъаяв, ячана чанго чӀужу: ФатӀима, гьелда Аллагь разилъаяй, хун хадуб. Гьей хун хадуб гьес ячана Умму Банин бинту ХӀизам ибн Дарим. Гьелъги гьаруна гьесие лъимал: ГӀусман ибну ГӀали, ГӀаббас ибну ГӀали, ГӀабдуллагь ибн ГӀали, ЖагӀфар ибну ГӀали. Гьединго ГӀалица ячана Лейла бинту ибн МасгӀудин ад-Дарими. Гьелъ гьаруна гьесие Абу Бакр ибну ГӀали, ГӀубайдуллагь ибну ГӀали. Ва гьес ячана Умму ХӀабиб бинту РабигӀа. Гьесиеги гьаруна ГӀумар ибну ГӀали ва Рукъая бинту ГӀали. Гьаб кинабго буго шигӀитазул тӀахьазда «Кашфул гъумма фи магӀрифатил аимма» абураб кӀиабилеб бутӀаялда, 66-абилеб тӀамачалда. Кинан ГӀалица лъималазда тушбабазул цӀар лъолеб? Гьеб цониги гӀакълу бугев чияс къабул гьабулеб жо бугищ? Гьес гьезда цӀар лъечӀо Сиддикъ, Фарукъ, ГӀусман, гьесие гьел рокьулел рукӀун гурони, гьев вукӀиналъе гӀоло гьездаса разиявлъун, кьун букӀиналъе гӀоло гьезие байгӀат тӀадегӀанаб къиматалда, жал киназдасаго Аллагь разилъаял. Цинги нужеда лъарищ, тӀоцебесев гьашимияв жинца Абу Бакрил цӀар лъурав гьев ГӀали вуго? Гьев вукӀана тӀоцебесев киналго Бану Гьашимиязда гьоркьо тӀоцебе жинца Абу Бакрил цӀар лъурав, жиндаса Аллагь разилъаяв. ШигӀитаз абула, гьес гьеб гьабунин жиндаго хӀинкъун абун. Нилъеца абила гьезда, гьеб гӀузру мунагьалдасаги къабихӀаб бугоян. Гьениб буго жеги щаклъи ккезабулеб муъминзабазул амирасде ГӀалиде, гьев хӀинкъарав чи вугин абун ва цӀуяв ва гӀодовегӀанав чи вукӀана абун, гьев гьелдаса вацӀцӀад вуго. Цинги ГӀалил лъимал жодода Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман цӀарал лъурал, гьел рукӀана ГӀалие гьарурал Абу Бакрги ГӀумарги ГӀусмангихун хадуб. Щал ккарал гӀодогӀанал? Гьес гьезул цӀарал лъуна, гьев муъминзабазул амирлъун вукӀун. Цинги балагьеле, гӀакъилзаби, нужеда лъаларищ ГӀалил вас ХӀасание гьаруна лъимал? Гьес цоясда цӀар лъуна Абу Бакр, цогидасда цӀар лъуна ГӀумар. Нужеда лъаларищ ГӀалил вас ХӀусайнил вукӀана цо вас, цӀар Абу Бакр вугев, цогидав вас ГӀумар бугев? Нужеда лъаларищ ГӀалил вас ХӀусайнил вас ГӀалилги рукӀана лъимал? Цоясда цӀар Абу Бакр, цогидасда ГӀумар. Нужеда лъаларищ Зайнул ГӀабидин, гьесул лъималазда цӀар Абу Бакр ва ГӀумар букӀаралъе? Нужеда лъаларищ имам Муса Казим ва имам ГӀалию Ал-Гьади, гьезул рукӀана ясал, ГӀайша цӀар бугел? Гьеб кинабго хъван буго шигӀитазул тӀахьазда, гьезда цӀарги буго Иршадул лил Муфид, 194-абилеб гьумералда, ва Мунтагьал Амал ва ГӀумдатут ТӀалиб ва Жалалил ГӀуюни лил Мажлиси абураб тӀехьалда, ва Кашфул Гъумма ва Иршад лил Муфид. Гьел гурелги гӀемерал руго шигӀитазул тӀахьал гьаб жо хъварал. Дица ракӀалде щвезабулеб буго суал: гӀакъилав чияс лъималалда цӀар лъолищ гьезул тушбабазул цӀар? Гьелъие жаваб буго: лъоларо. Гьале аварагасул рукъалъул агьлуялъул цӀарал лъун руго Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман, ГӀайша. Гьелъ тӀуритӀел кьола гьечӀищ Агьлу Бейталъе асхӀабзабиги рокьулел рукӀин ва гьез цӀаралги лъолеб букӀана жодер тӀул ракӀалъул бутӀа лъималазда асхӀабзабазул цӀарал. Гьаб буго суал, гӀакълу бугес жаваб кьеян. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.